Mai lo 52 PA Foundation Day cum, zai lo 14 PA Student Annual Meet 2023 ge combine tew lu ze, kangibe kanthabe da, aide. Rai ze tew rabe zene phai dakbe benai bi gim ra, puimi gu ne rai ra. Chunage chu gu da, ka, ze sangge kelang ai ramme keda ze lamui da. Luage puimi ramme, phai tâtew chi kau, zai bi gim chi kau ramme, penui keda ze lamui da, ze sung ziu da, ka, leume ramme, penui lit ra hangge, ka keda kau ramme, penui kuani teleu ze lamui da. Chu la da, chu la da. Apau penui gim loi dezaine, next day kedai ra hangge, Suiwang le, Ngaudai nei le, kai, Hauram ning le. Hello. Na competition te bam ze, traditional horse competition bam ze, competition te jira ne, Bi gim kalitbe, ai loi dezai. Phai dak lit chu dai ra. Chu da. Pi me ramme chi ra, cheina nangnui kang tew bie ra. Tew lu na penui dak me ramme tekiam za pe mi ma tew mi ge nangnui tew mau da. Aige, petai ge wang na mak ra me da ma, ai judge me runne petai ge bam ra da, pie ra me runne. Rangria pum kancham ramme ka tua lit ze la da. Prisi bingya da, nui branchi bingya da. Rangria ramme, Rangria ramme, PF ramme, nzikum ge champion ngaupeu zu lit ra kuram nu la da nai kuma. Nzikum ge ngaupeu du na ngau mu ngau kumi adu plung reu ze la da, ka na lit ze la da. Ze tua ka lit ka loi dezai, ka kena de game chi lei da. Ka An kum lu ze, ria chak lui bam ze, mi pe rang le chak gu da. Da kechingbe ta, mi zu kam lap te, chingme mi tewbe ta, lit ze la dang ka. Hangsame gu mi, mi ka pa ze la da. Mi pa ziu da. Mi pa ra hang ziene. Nukli la da. Mi perang sine ren sang la da. Gira so, gira so. Tabi, tabi, tabi. Sini. Sini. Tabi la. Mi zu kam la pe, ka pri si la da. Ka, pe pe ngau mui da. Pera bria chang ma ku lo ri da. Na pi ku ne, pi ku ne camera bang ngai ra bam nu ga da. Leme. Phaida kalip ramme. Last round. Last round hangge nui. Phaida kalip du lit de, lit ze la rei da. Zangkiangna le ren sang zala da. Penui gu team ramme, penui lung kaibe tak. Tingkeu ze. Penui gu mi pera hang ziene nui kelui la da. Loi du da, ai kali pu du. Hangsang ba sau di da. Team kechum, team medai rune kali de lamui da. Hangsang ba penui gu ria tapi ziegene. Ria dang rune tei lu ze. Chak nei chak da ba kelui la da. Hangsang ba che pa sang la da. Lei dai rabe dam la da kane. Ting ge. Lei da hangge gim ramme. Lei dau mi, lei dau la ku mi. Mi zi ren kai sang ze. Li zi la da. Ai, mi zi kam la be ze. Ting na hang ni ku da. Last round. Loi ra hi yang sang na sa, mi zi. Ang sang gu mi ta ti ku lo da. Kane. Kai ma ba ma mi lung neu ze, mi ren kai ze tat, mi ren kai ze li ze la da. Mi zi kam la be gua. Ai gina loi da. Kane ang dai be team ne dui gu mei. Sau ne dui gu mei. Dui gu mi ta kan sam ra mi la la da. Zane. Judges ne, penui gu decision tau, tau gu team su lu mei su mak ka. Penui team su kali pige. Arm wrestling kali pe kachu la da. Ai bam chau kan min pe de. Zikum da kum winner ngau gu du hang gu da. Champion da. Aram PF lungki ge friend chi gu da pa. Kum chau tik be ze. Pa left ki gu da. Pau ziegene pa dui lak ti gu da. Zai next ge leader abe. Ria niam kalitbe, kapai ria. Ria niam chim ramme. Team gene zina hangke hangke select tew lu ze, ka ria niam heli ze la da. Name du la, zai, peum ramme, chipau ramme. Chuna ria niam ze la da. Kanthabe, kalit ramme, kecham chamme games ramme la rei da, kane mai tingna hige kanthabe gu ze aize nalangbe video lu gu da. Daze haimena, pime leine, anui gu channel subscribe tew gai ra kia mai de lei, zai. Kanthabe mram gu ria chang ma leu du, anui haimena ne nchabi ne anui video ramme upload tew gai dai bam gu lei kacheube rang de lei.